Кӑҫал ҫу пуҫламӑшӗнче Карелире лагерьте канакан 14 ача шыва путса вилнӗччӗ. Сӑлтавӗ аслисен явапсӑрлӑхӗ тата тимсӗрлӗхӗ. Кун пек тӗслӗхсем урӑх пулмалла мар. Чӑваш Республикинче кану вырӑнӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине общество палатин хастарӗсем тӗрӗслерӗҫ. Лагерьсенче иккӗмӗш смена, ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри халӗ те лагере путевка илес шутлӑ. Анчах шӑпӑрлансен канӑвӗ пӑтӑрмахсӑр ирттӗр тесен малтанах лагерьти лару-тӑрӑва хак памалла. Ку хутӗнче общество палатин хастарӗсем «Звездочка», «Росинка», «Волна» тата «Надежда» лагерьсене ҫитсе курчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн, санитарипе эпидемиологи нормисене тивӗҫтернине тата видеосӑнав мӗнлерех ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Лагерьсенче хурал пур пулин те хуралҫӑсем час-часах ӗҫ вырӑнӗнчен пӑрӑнни паллӑ пулнӑ. Хӑш-пӗр лагерьте вара бассейнсенче аслисем ҫук. Йӗркене пӑсни ҫинчен халӗ надзор органӗсемпе Раҫҫей общество палатине пӗлтерӗҫ.